Fajar kabut tipis dan lapar yang membara. Leopard jantan mengikuti tepi sungai, telinga siaga, mata mengunci air tenang. Di balik bayangan, seekor buaya muda berjemur. Langkahnya merunduk, senyap seperti angin. Serangan kilat, cakar menghantam, lumpur memercik. Pertarungan singkat, brutal, tak berbelas. Taring menancap leher. Tenaga terakhir, dia menyeret mangsa ke daratan kering. Di bawah cahaya keemasan, ia makan dengan puas. Alam liar, indah, kejam, nyata.